sienx Yesu maiv ziex nyungc zuqc kouv. Wuom zungv se heuc nyei sic zuqc nzauh, se mangc sienx fim weic bun mbuo diev. Taux daauh taux mueiz mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuqc. Mbuo buangh kouv oix zuqc fun benx njien-youh. Maiv gunv mbuo buangh nyei kouv ndongc haaix, ziouc bun jiex longc noic diev taux daauh. Hnangv naaiv mbuo cingx benx dunh yunh nzoih, mbuo ziouc duqv benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Haaix dauh cong-mengh maaih gauh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix nyungc-nyungc bun meih. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv gengh jangx, ninh nyei hnamv oix bun dauh zuangx mienh hnangv diuh wuom-zingh, haaix dauh lorz ziouc duqv hopv. Hopv mienh muoz oix zuqc longx nyei sienx fim, daux gaux nyei mienh maiv dungx hungh wuonv. Haaix dauh hungh wuonv se hnangv nziaaux buonv, koiv jiex laangz nor, mienh mingh mienh daaih. Naaiv nyungc mienh maiv dungx hnamv Ziouv bun haaix nyungc. Haaix dauh cong-mengh maaih gauh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix nyungc-nyungc bun meih. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv gengh jangx, ninh nyei hnamv oix bun dauh zuangx mienh hnangv diuh wuom-zingh, haaix dauh lorz ziouc duqv hopv. Hopv mienh muoz oix zuqc longx nyei sienx fim, daux gaux nyei mienh maiv dungx hungh wuonv. Haaix dauh hungh wuonv se hnangv nziaaux buonv, koiv jiex laangz nor, mienh mingh mienh daaih. Naaiv nyungc mienh maiv dungx hnamv Ziouv bun haaix nyungc. Naaiv nyungc mienh maiv dungx hnamv Ziouv bun haaix nyungc. Naaiv nyungc mienh maiv dungx hnamv Ziouv bun haaix nyungc. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Se naaiv benx zuqc leiz-baaix hmz muonz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv diuh fin-saeng yaac zipv diuh mienh muoz oc, laaix. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac, baengh orn nyei haic gorx-kaeqv. Baengh orn nyei laaix, baengh orn nyei. Nor mbuo se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, aengx bun mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mienh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih oc, buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz oc, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv mv bung oc. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc oc, lungh ndorm zanc yiem Meiv Guoqv, Canada fai oc, yiem huaav jaax bung nor. A'hneiv nyei aengx nzuonx daaih buangh doic. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic se yiem naaiv oc, 6 hlaax 28, 2024 oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, juangc jienv oc, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh oc. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei yiem ih muonz se mbuo hoqc taux domh jien oc. Ih muonz se gorngv taux domh jien nyei jauv se bieqc taux Ehutv oc, Ehutv njoux I^saa^laa^en Mienh nor ga'kaeqv. Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Nor waac Zien-zien nor nziex dauh baav mienh zungv hiuv duqv Ehud mv bei lorqc laah, Ehud haaix dauh fai haaix dauh nyei. Weic zuqc norm mbuo naaic mbuo mv nangc guenx, mv nangc duqv haiz ziex nzunc oc. Mv baac benx yietc dauh wuov Tin-Hungh longc daaih njoux I^saa^laa^en nyei mienh. Taux ziangh hoc nor Tin-Hungh longc mienh hnangv naaiv nor nyei laah. Longc haaix lorqc hnangv daaih benx yietc norm, benx yietc norm, benx yietc dauh mienh dongh maaih wuov, hnangv gorngv maaih en fai maaih longx haic nyei maengc daaih bun mbuo duqv zuotc duqv hiuv ih muonz naaiv. Hnangv nor nor fih hnangv nyei oc. Nor mbuo a'hneiv zipv i dauh fin-saeng oc. Yaac Fuqv fin-saeng caux Guei Liemh fin-saeng. Longx nyei hnangv fin-saeng aac, i dauh fin-saeng. Longx nyei oc. Longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi mbuo daaih biei dauh oc, se Zanc Fin fin-saeng oc, mv nangc longx nor, dangh mbuo yietc zungv oc, mienh muoz jangx jienv oc, jangx jienv daux gaux weic Zanc Fin fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor liuz dangh mbuo maaih qangx ih hitv se maaih i dauh fin-saeng oc, maaih Yaac Fuqv fin-saeng caux jienv Guei Liemh fin-saeng aengx bieqc daaih mbenc jienv njaaux mbuo. Ih muonz se doix zuqc naaiv oc, Yaac Fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo daaih juangc jienv mangc gaux Ehud oc. Hnangv naaiv nor gorngv taux Ehud nyei maengc hnangv haaix nor, liuz I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc liuz ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv Tin-Hungh korv-lienh, Tin-Hungh fungx naaiv deix oc, domh jien daaih njoux ninh mbuo. Maaih camv dauh nyei ga'kaeqv yiem naaiv domh jien naaic gengh maaih camv dauh nyei. Hnamv daaih mbuo haih duqv hoqc, juangc jienv hoqc aengx mangc ziex dauh nyei maengc oc ga'kaeqv. Laaix haiz hiuv ga'naaiv qiex baengh daaih nqaang nzuonx taux naaiv haaix dauh bungx baengh. Mbuo haaix dauh fai bungx jiex mbuo benx ninh daaih nqaang nzuonx taux naaiv bieqc daaih dienx taaih daaih loh. Duqv zuqc yie mbuo ganh bungx, mienh muoz, yie mbuo ganh bungx qiex. Yie mbuo mv baac auv muangx yie mbuo ganh qiex nyei, yie mbuo ganh bungx yie ganh muangx. Tov zuqc mienh muoz oc, hiuv duqv haaix dauh fai mv zeiz yie lorqc laah meih hnangv. Yie dangh ziangx nyanc zuqc laaix yie zoux zuqc. A'hneiv nyei guangc zuiz bun oc. Hnangv nor norm qangx oc, bun qangx oc, i dauh fin-saeng duqv gorngv wuic buangh deix waac caux mienh muoz. Yie norm leiz-baaix jiex daaih aengx maaih deix hnyungv gong-bou fai maaih deix hnyungv jorm namx fai maaih deix hnyungv nauc nyitc nyei jauv daaih jiu tong bun mienh muoz hiuv deix oc. Yaac Fuqv fin-saeng aac. O, nduov jiex daaih norm leiz-baaix, doix mv jiex mienh muoz la'kuqv, la'kuqv mv nyie. Jiez sin daaih buangh mienh muoz liuz, mv baac duqv jiez sin daaih mingh ndiev Guei Liemh fin-saeng mbuo wuov, California, mingh wuov maaih dauh fun nor yiem Taiv-Guoqv, daaih mingh gapv huon longc wuov Aa^me^li^gaa mienh muoz liuz aeqv, wuov อาจารย์สมยศ nyei sieqv oc, Mei Maria, Guai, longc gapv, tengx mbuo gapv huon. Liuz aeqv, duqv eu ndiev nziaauc, laengz zingh Tin-Hungh, kaav njiec naaiv Guei Liemh fin-saeng zipv duqv longx haic, gueix ninh mbuo biauv duqv nyanc glai kuv, yaac camv nyungc California, mingh California nyanc kuv. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh oc, Yaac Fuqv fin-saeng aengx ih muonz bieqc daaih mbenc jienv, aengx mbenc jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo oc, aengx duqv jiu tong deix gorngv yietc norm leiz-baaix jiex se zoux deix haaix nyungc oc, gengh mingh cing-jaa yinh oc, gengh nauc nyitc hnangv ga'kaeqv. Daaih wuov, Guai nor, zinh ndaangc caux yie mbuo yiem juangc jiu-baang, zinh ninh nyei maa naaic dorngh fin-saeng oc, naaic dorngh fin-saeng. Ninh jangx dorn heuc wuov Jangx Samv Yotv, Guai nyei daaih. Juangc jiu-baang mau haic, yiem naaic Sien Lorh, caux yie mbuo liepc Sien Lorh nyei mienh jiu-baang. Caux jienv fu-sux Ziouv lauh nyei wuov dauh fun naaic duqv buatc ninh nyei maengc longx nyei. Naaiv daux gaux weic ninh, naaiv ninh duqv taux wuov Meiv-Guoqv mienh muoz dorng jaa haiz longx hnyouv haic lorqc. Naaiv yie mbuo mv baac zoux deix fangx nangh daaih bun weic zuqc ninh heuc daaih, o, yie mbuo mingh mv taux nor gorngv deix waac zoux deix video daaih bun mingh oc. Nor hiuv duqv fin-saeng mbuo buatc yie mbuo video nyei fai? Duqv buatc nyei, buatc wuov Sien Lorh jiu-baang fungx wuov nzung fungx fangx haaix. Liuz wuov norm cing-jaa yinh yaac gengh wuov benx za'gengh godly nor, gengh benx Christian nyei cing-jaa yinh, gengh benx sienx Tin-Hungh nyei cing-jaa yinh. Kungx gorngv sing-ginx, kungx nduov wuov gapv huon liuz nyanc hnaangx yaac kungx gorngv Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Mv hnangv yietc koi cing-jaa yinh nduov wuov mbenc daaih bun baaux nzung maaih lamh mbong la'haaix, mv maaih deix jauv liuz aqv. Gengh nduov wuov maaih longx nyei jauv camv nyei oc. Yiem Aa^me^li^gaa deic-bung oix maaih nyungc cing-jaa yinh camv nyei. Zuqc maaih deix Tin-Hungh nyei mienh yaac zuotc jienv ga'nyiec nyei mienh. Yietv gapv huon fu'jueiv la'haaix nor, wuov maaih wuov baaux nzung, wuov zeiz Tin-Hungh nyei jauv nyei aqv. Daux gaux nduqc nyungc hnangv, daux gaux nyanc hnaangx nduqc nyungc hnangv, wuov hinc Tin-Hungh nyei jauv. Jiex mingh wuov deix daaih wuov hnangv nzengc baamh gen yaac mv baac yiem guai nyei cing-jaa naaiv gengh buatc maaih eix leiz longx haic yiem wuov kungx benx Giduc mienh nyei cing-jaa yinh. Longx haic, laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv benx longx nyei nyungc zeiv, kuv nyungc zeiv bun duqv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc liuz aengx bun mienh lunx ziex doix dongh ninh mbuo oix zuotc jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix oc. Hnangv naaiv nor, guei liemh fin-saeng. I hmuangv dorh ceng Tin-Hungh ndaangc liuz maaih zunh doz caux jienv aqv. I hmuangv maaih dorh, ninh mbuo i hmuangv i siang-laangh siang-mbuangz dorh jienv zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh baaux nzung. Ninh mbuo i dauh yaac hiuv ดนตรี, haih mborqv piano la'haaix longx. Siang-laangh siang-mbuangz heuc Maa^li^yaa, siang-laangh heuc Yosepv. Maa^li^yaa, Maa^li^yaa caux Yosepv. Puix, naaiv deix i norm mbuox puix oc, jangx zuqc wuov Yosepv caux Maa^li^yaa, Yesu nyei die caux Yesu nyei maa. Nor, yaac fuqv fin-saeng ni hnangv haaix nor mingh cing-jaa yinh. Yaac fuqv fin-saeng. O, nduov, a'hneiv gauh lorqc, nduov, duqv qangx mingh caux jienv hoqc ninh mbuo. Za'gengh a'hneiv nyei yaac benx lengc jeiv haic, nduov, buatc ninh mbuo zoux nyei jauv lengc jeiv nyei. Pou-tong mienh nyei cing-jaa yinh ninh mbuo baaux nzung, ninh mbuo gorngv waac gorngv taux hnamv nyei jauv mv baac ninh mbuo gorngv taux maaih lamh hnamv dorngc orqc liuz, naaiv nduov, za'gengh lengc jeiv haic. Nduov, caux jienv a'hneiv buatc ninh mbuo i hmuangv yietc zungv yaac mbienc dongh wuov music nyei jauv, nzung nyei jauv lo haaix, wuov ดนตรี nyei jauv lo haaix liuz nor, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo i hmuangv maaih qaqv nyei tengx jienv jiu-baang, ceix jiu-baang, dorh jiu-baang yiem buoqc zaangc nyei jauv longx gorx. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. O, dauh ziouc yaac fuqv fin-saeng nyei waac jienv ninh gorngv, ninh mbuo zipv longx nor gengh nor maiv haaix nyungc lorqc, caux jienv mbuo nyanc fu'nyomv hnangv orqc, nduov. Mbuo zuqc fin-saeng mbuo nyei dorngx naaic fu'nyomv gaengh cuotv liuz, yie mbuo maaih fu'nyomv naaic benx lengc jeiv nyei hnangv nor. Wuov duqv, wuov guv liemh fin-saeng duqv caux jienv kuv doic naaiv, naaic mv gunv nyanc haaix nyungc yaac kuv nzengc lorqc. Nyanc fu'nyomv fai nyanc lai-maeng fai yaac gengh maaih mueiz haic, weic zuqc mbuo maaih njien-youh orn-lorqc haic orqc. Hnangv naaiv nor, guv liemh fin-saeng lengc jeiv nyei guai caux naaiv Yosepv naaic, ninh mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang fai wuov Yosepv? Ninh mbuo yiem zuqc Fu'jiem yaac zanc mbuo norm jiu-baang oc. Yosepv benx wuov mienh lunx mienh nyei fin-saeng oc. Benx youth pastor. Gengh longx haic orqc, longx haic. Hnamv jienv gorngv Tin-Hungh yaac oix longc ninh mbuo orqc, ceix mienh lunx orqc yiem naaic Meiv-Guoqv, yiem naaic jiu-baang, yiem naaic Meiv-Guoqv liuz aengx hnangv nor haih maaih buonc juangc jienv aengx ceix orqc mbuo mienh lunx yiem naaiv. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, gorx-youz dauh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv fai Meiv-Guoqv orqc, a'hneiv zipv mbuo oc, zipv mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Mbuo aengx zuqc yietv zuqc nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Liuz ndaang mbuo oix mingh juangc jienv hoqc ih muonz gorngv taux Ehutv orqc, domh jien njoux I^saa^laa^en Mienh. Maaih i ziex dauh mienh muoz ninh mbuo duqv jiu tong bieqc daaih tov daux gaux weic deix nor orqc. Hnangv naaiv nor, da'yietv dauh se gauh-kaeqv mbuo nyei fin-saeng orqc, Zanh Fin fin-saeng oc. Ih muonz ninh duqv bieqc naaiv se ninh butv deix baengc haaix nor mun nor, gauh-kaeqv? Yie mv nangc dongh mv nangc mengh baeqc, baac ninh bueix jienv ndie-sai biauv nyei, bun ndie, bun jienv ndie wuov ndie-wuom, mbuo heuc wuov ndie nzauh wuom orqc, bun jienv nzauh wuom nyei. Daaih kouv deix nyei beiv daaih mau, tov Tin-Hungh tengx. Naaiv naaiv maaih dauh za'gengh oc, dangh dieh dauh naaiv, yie tov doqc dongh dauh, mv dauh ninh fiev daaih ninh gorngv, wuov ninh mbuo heuc Dangc Wuonh Zingh nor, ninh gorngv ninh benx ga'sie mbuoqc baengc orqc, ga'sie mbuoqc mun nor. Se mbuo nyei baengc yietc zungv dingc daux gaux. Ninh kuv loz fiuv njiec naaiv daaih lorqc. O, Dangc Wuonh Zingh nor fai gauh kaeqv? Dangc Wuonh Zingh oc, Dangc Wuonh Zingh. O, nor guv liemh fin-saeng aac, tov fiev jienv oc. Da'yietv dauh se oc, Zanc Fin fin-saeng, aengx caux jienv da'nyeic dauh se Dangc Wuonh Fin nor oc, kaeqv. O, ok. Nor aengx ninh ga'sie mbuoqc mun. Nor da'faam dauh oc, Liuz Lakv oc, Liuz Lakv dorh oc, naaiv deix caamx dongh mbuo duqv zipv fienx daaih ninh nyei m'zing oc, ninh m'zing. Janx-Taiv heuc gorngv benx dorh lom nor, mv hiuv duqv gorngv mienh waac mbuo hnangv nor heuc mv bei nziex. Mv baac ninh m'zing mangc haaix nyungc nangc jien kouv nyei nor oc, hnangv naaic nor, kouv nyei nor, nor tov daux gaux weic naaiv deix i ziex dauh oc, tov Tin-Hungh ganh tengx yaac korv-lienh oc, hnangv naaic nor. Juix norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng daux gaux weic mbuo mv deix mienh muoz i buo dauh dongh ninh duqv jiu tong bieqc daaih njiec hnamv jienv gorngv maaih ziex dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc, mv baac mbuo daux gaux weic ninh mbuo oc, hnangv naaic nor Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Mbuo daux gaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc yie mbuo maaih lamh hnamv maaih lamh kaux se yiem Ziouv meih nduqc dauh hnangv, Ziouv aac. Yie mbuo yiem baamh gen maaih ziex nyungc yie mbuo maiv haih tengx laanh, mv baac yie mbuo haih bangc Ziouv tengx. Yie mbuo haih juangc jienv tov Ziouv tengx ninh mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv deix mienh muoz nyei baengc. Da'yietv dauh se Zanc Fin fin-saeng, ninh yaac duqv yiem ndie-sai biauv wuov, mv baac mv hiuv dingc gorngv ninh benx haaix nyungc, mv baac Ziouv meih buatc nzengc, meih hiuv nyei. Tov Ziouv oc tengx ninh horpc Ziouv nyei zeix, tov Ziouv tengx ninh zorqv nqoi ninh nyei baengc, se ninh haih duqv longx aengx nzuonx mingh mangc jiu-baang, dorh jiu-baang, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv tengx ninh oc. Ziouv aac, jiex mingh da'nyeic dauh se nduov wuov Liuz Lakv, ninh yaac nangc longx ninh nyei m'zing, nduov butv nziaaux fai butv nziaaux nyei dorngx liuz ninh mangc haaix ndau yaac mv nangc buatc, mv nangc zien. Ziouv aac, tov Ziouv oc, fih hnangv nyei tengx ninh zorqv nqoi, tengx ninh duqv mangc haaix ndau yaac aengx duqv buatc hnangv loz nor, mangc duqv zien. Za'gengh yie mbuo nyei m'zing naaic mangc mv zien nor, gengh zoux haaix nyungc yaac gengh aqc haic, kouv haic. Mingh naaiv mingh wuov yaac mv mbienc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Mbuo tov fungx bun Ziouv oc. Aengx jiex mingh da'faam dauh se Wuonh Zingh, ninh nyei ga'porqv wuov mun. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh yaac tengx ninh zorqv nqoi dongh wuov bun ninh mun nyei jauv horpc nyei. Tov Ziouv tengx ninh duqv longx mingh, yaac maaih nyauv ninh nyei sin buonv-sin, liuz tengx ninh haih duqv zoux gong mbienc nyei mingh wuov douc. Ziouv aac, jiex mingh yie mbuo yaac dongh mv duqv fungx bieqc naaiv heuc yie mbuo daux gaux wuov deix. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix zungv qiemx zuqc daux gaux nyei. Ziouv aac, meih ganh nduqc dauh hnangv hiuv duqv nzengc dauh dauh nyei qiemx nyei jauv. Tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, maiv gunv buonv-sin baengc fai, nduov wuov, maaih sic nyauv fai, hmuangv doic fai haaix nyungc yaac baac, Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv nyei. Tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv Yauh Fuqv fin-saeng ih ndorm ninh dorh Ging-Sou daaih taan bun yie mbuo, njaaux yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh, tengx yie mbuo haih zuotc daaih longc yie mbuo seix zaangc nyei ziangh hoc, tengx yie mbuo haih faix fim ganh longc Ziouv. Mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Zanc naaiv dorh ziepc Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc, guv liemh fin-saeng duqv daux gaux weic naaiv deix yietc zungv mienh muoz. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz oc, dongh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx nyei, dongh Tin-Hungh ganh dau mbuo nyei daux gaux waac yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Mienh muoz, mbenc ziangx fai oc, nor mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Yauh Fuqv fin-saeng oc dorh jienv mbuo mingh mangc ih muonz nyei Ging-Sou oc. Oc, longc hnyouv, longc hnyouv duqv buangh mienh muoz oc. Liuz aeqv, nduov wuov, dorh ziepc Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx zanc-zanc mangc Ging-Sou oc. Mangc Ging-Sou se tengx duqv mbuo nyei maengc hiuv duqv Tin-Hungh longx liuz aengx bun mbuo nduov wuov ndorm muonz haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc tengx ceix mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi nyei jauv se mbuo oix gorngv taux yietc dauh mienh nyei mbuox yiem naaiv domh jien sou, se heuc Ehutv oc. Mv baac ndaangc lorz gorngv taux Ehutv, mbuo da'nqaang jangx deix taux nduov wuov Ih zanc naaiv mbuo se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung daaih liuz, ninh mbuo yiem deic-bung-huaang orqc, duqv hoqc taux naaic camv nyei. Jiex daaih liuz, zunh hnoi Tin-Hungh bun wuov Mose jiex seix mingh aqv, mv baac Tin-Hungh aengx bun wuov Yo^su^waa dorh jienv ninh mbuo. Mbuo jangx duqv gorngv jiex daaih yie duqv gorngv taux gorngv Yo^su^waa guei seix oc, liuz ninh duqv jaa waac, jaa waac bun I^saa^laa^en Mienh gorngv heuc I^saa^laa^en Mienh naaiv zuqc wuov mbuoqc Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh duqv jiu naaiv norm deic-bung longc haic bun ninh mbuo benx ninh mbuo nyei nzipc nyei buonc. Jienv Tin-Hungh duqv laengz waac bun Apc^laa^ham, I^saa^lakc, Yaakopv, bun ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv liuz, Tin-Hungh za'gengh dorh ninh mbuo daaih duqv taux aqv. Yiem jienv naaiv dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac aqv, dongh wuov ninh mbuo benx longx haic, benx dongh wuov meih-dorngh nyei deic-bung, benx dongh wuov maaih ngongh nyorx yungz ninh mbuo, maaih dongh wuov saeng-kuv hnyangx nyei nyorx uix ninh mbuo. Liuz ninh mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jangx duqv gorngv dongh wuov Tin-Hungh bun waac jiex naaic dongh wuov Yo^su^waa mbuox ninh mbuo gorngv, heuc ninh mbuo mv dungx caux ga'nyiec nyei mienh zoux waaic nyei sic, caux wuov deix Hiwai Mienh, dongh wuov Mo^apc Mienh, fai dongh wuov Fi^li^saa^di Mienh zoux waaic nyei sic. Mv dungx caux ninh mbuo jiu tong, yaac mv dungx bungx sieqv bungx dorn bun ninh mbuo longc, yaac mv dungx mingh baaix ninh mbuo nyei miuc-fangx, baaix ninh mbuo nyei zienh. Gorngv liuz hnangv, Yo^su^waa nzuonx seix mingh mv lauh hnangv, ninh mbuo ziouc jiez gorn zoux dongh wuov Tin-Hungh hatc ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx zoux nyei jauv aqv. Dorn-jueiv la'kuqv Tin-Hungh aengx wuov jiez gorn mingh baaix miuc-fangx, mingh caux dongh wuov mv zaangc Tin-Hungh nyei mienh dorng jaa, liuz baaix ninh mbuo zienh. Tin-Hungh qiex jiez, Tin-Hungh qiex jiez haic, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo. Se gorngv mbuo mangc domh jien nyei jauv nor, gengh hnangv nor daaih oc. Kungx Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo baaix miuc-fangx zoux mv ziangh horngh dongh Tin-Hungh mbuox ninh mbuo mv dungx zoux wuov, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo bun ganh dauh gunv ninh mbuo douc. Zuqc hnoi ninh mbuo aengx kouv daaih aengx heuc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx. Tin-Hungh tengx ninh mbuo, bun domh jien daaih tengx ninh mbuo. Ninh mbuo aengx mv muangx waac, aengx da'nqaang mingh kuh yiem kuh nyanc daaih naaiv, aengx da'nqaang mingh baaix miuc-mienv aqv hnangv nor. Guinh jienv mingh hnangv nor hnangv. Gengh tei aqc haic nyei. Ndaangc naaiv dongh wuov gorngv taux Ehutv naaiv yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo zungv aengx mingh baaix ndau wuov jiu-baang, mv zeiz jiu-baang, ndau wuov ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh taaih-baengh daaih duqv 40 hnyangx, ninh mbuo da'nqaang mingh baaix naaic ndau wuov nyiec nyei zienh aqv. Ndau wuov, liuz wuov Tin-Hungh aengx mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc kouv, bun ganh norm deic-bung nyei, Me^so^po^taa^mie nyei hungh daaih gunv ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo kouv daaih. Liuz ninh mbuo aengx tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ndau wuov Kaalepv nyei fun, Kaalepv nyei youz nyei dorn, O^ni^atc, daaih njoux ninh mbuo, tengx ninh mbuo mborqv hingh wuov win-wangv mingh, bungx ninh mbuo cuotv daaih. Aeqv, mbuo buatc taux mv nzunc aeqv, aengx ninh mbuo taaih-baengh daaih, ninh mbuo aengx jiez gorn wuov la'kuqv Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic mbuo buatc ndau wuov yiem naaiv 12 yiemc mingh, domh jien da'3 zaang 12 yiemc mingh aeqv, dongh ih hnoi mbuo mangc aqv. 12 yiemc gorngv, ziux Ziouv mangc, I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Ziouv buatc ninh mbuo zoux waaic sic, ninh ziouc mbuox Mo^apc Deic-Bung nyei hungh diex, Ekc^lon, maaih qaqv mborqv hingh I^saa^laa^en Mienh. Ekc^lon heuc Ammon Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh daaih gapv zunv doic mingh mborqv I^saa^laa^en Mienh, yaac caangv duqv dauh lomh zingh. Naaiv se dauh lomh zingh se benx norm zingh, benx I^saa^laa^en Mienh nyei zingh. I^saa^laa^en Mienh ziouc fu-sux Mo^apc nyei hungh diex. Jiex mingh 15 yiemc gorngv, yiem gau I^saa^laa^en Mienh aengx heuc Ziouv tengx. Ninh mbuo mingh fu-sux Janx nyei, dongh mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei hungh diex. Yiem gau ninh mbuo aengx mingh heuc Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Ih naaiv mbuo buatc ndau wuov, yiem gau I^saa^laa^en Mienh aengx heuc Ziouv tengx, Ziouv ziouc liepc dauh mienh daaih njoux ninh mbuo, se Mben^yaa^min Fingx, Gelaa nyei dorn, E^hutv. E^hutv mbienc buoz-kuang. I^saa^laa^en Mienh heuc ninh fungx nzou-zinh mingh bun Mo^apc Hungh nyei Eklon Hungh. Liuz aeqv, yiem 16 yiemc gorngv, E^hutv daav duqv zung nzuqc ndaauv i maengx laic nyei ndaauv yietc ndorqc nyei dorngx, yaac nyatv jienv mbiaauc bung camv-zuih, lui-ndaauv gu'nyuoz maengx. E^hutv ziouc dorh nzou-zinh mingh bun Mo^apc nyei hungh, Eklon. Eklon ziangh duqv junc haic. E^hutv zorqv nzou-zinh bun liuz, ninh ziouc heuc dorh nzou-zinh nyei mienh nzuonx taux nitv fatv Gin^gaan nyei miuc-fangx. Ninh aengx daaux sin nzuonx daaih gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aah! Yie maaih deix bingx jienv nyei sic oix gorngv mbuox meih. Hungh diex gorngv, Sekv maah! Ninh nyei sin-hlen mienh yietc zungv ziouc yiem ninh nyei nza'hmien cuotv nzengc mingh. E^hutv mingh lorz hungh diex. Hungh diex ganh zueiz jienv gu'nguaaic wuov nzangh biauv laangh nyei wuov qongx. E^hutv gorngv, Yie maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei fingx mbuox meih. Hungh diex yiem ninh nyei weic souv jiez daaih wuov zanc, E^hutv sung zaaix jieqv buoz yiem ninh nyei mbiaauc mbung camv-zuih, baeng cuotv nzuqc ndaauv daaih nzopv bieqc hungh diex nyei ga'sie. Liemh nzuqc jouv yaac bieqc muotv nzengc, zungv nzopv tong nqa'haav nqaang mingh. Orv junc beu jienv nzuqc ndaauv, E^hutv yaac maiv baeng nzuqc ndaauv cuotv. Se ndau wuov benx yietc kang ndau wuov Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh oc, longc naaiv E^hutv. E^hutv se buoz-zaaix mienh, buoz-zaaix mienh. Ih hnoi mbuo duqv buatc buoz-zaaix mienh zoux cuotv banh zeic oc. Yietc gorx mbuo gorngv buoz-zaaix mienh se bungx hngongx, bungx hngongx mienh. Naaiv ndau wuov mv baac Tin-Hungh haih longc bungx hngongx mienh nyei oc. Liuz aeqv, ndau wuov zoux cuotv njoux I^saa^laa^en Mienh. Zuqc ndau wuov mv dauh hungh naaiv, ninh se zoux hungh, ninh gengh ndau wuov ziangh duqv junc, ziangh duqv hlo. Ninh yaac benx yietc dauh ndau wuov, mbuo gorngv duqv kuh yiem kuh nyanc, nyanc nyanc hmuangx, nyanc nzou-zinh. Ndau wuov I^saa^laa^en Mienh oix zuqc ndau wuov fungx nzou-zinh mingh bun E^hutv, benx ndau wuov I^saa^laa^en Mienh paaiv ninh mingh ndau wuov bun nzou-zinh, ninh duqv mbenc jienv nzuqc ndaauv oc, nzuqc ndaauv, i maengx laic nyei nzuqc ndaauv daaih mingh nzopv mv dauh Janx nyei hungh diex oc, Mo^apc nyei hungh diex, ndau wuov weic njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv naaiv buoz-ndiev. Mbuo mangc gaax, E^hutv cuotv ga'nyiec, ninh nzopv liuz hungh diex. Yiem naaiv gorngv taux 23 yiemc gorngv, E^hutv cuotv ga'nyiec daaih guon gu'nguaaic wuov qongx, wuov nzangh biauv nyei gaengh aengx forv jienv. E^hutv ziouc mingh mi'aqv. Nqa'haav hungh diex nyei sin-hlen mienh daaih mangc buatc gu'nguaaic wuov nzangh biauv nyei gaengh forv jienv. Ninh mbuo gorngv, Nzioux hungh diex yiem gu'nyuoz wuov qongx biauv jaiv buoz mv bei, zuov lauh haic, haiz hnyouv maiv henh aqv. Mv baac maiv buatc hungh diex koi gaengh. Ninh mbuo ziouc zorqv forv-zeih daaih koi mangc, ziouc buatc ninh mbuo nyei ziouv bueix wuov ndau daic mi'aqv. Ninh mbuo koi gaengh buatc hungh diex daic mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo yiem wuov zuov nyei ziangh hoc E^hutv biaux ndutv mi'aqv. Ninh mbuo, E^hutv forv jienv gaengh, ninh mbuo mv bieqc mingh mangc. E^hutv bangc naaic biaux cuotv wuov gapv-jaaix mi'aqv. Ninh mbuo cunx, ninh mbuo ziouc wuov zorqv mv duqv E^hutv aqv. Ninh ziouc jiex ndaangc wuov deix miuc-fangx nyei dorngx mingh taux Se^i^laa. Mingh taux ninh ziouc yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx biomv jorng. I^saa^laa^en Mienh ziouc yiem mbong-aiv dorngx njiec daaih. E^hutv ziouc dorh jauv ninh mbuo mingh. Maaih I^saa^laa^en Mienh nyei baeng yiem wuov zuov jienv, mingh taux wuov E^hutv biomv jorng, heuc ninh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo njiec daaih, ninh mbuo ziouc, wuov E^hutv dorh jienv ninh mbuo mingh. Mangc gaax mingh haaix. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Gaanv jienv mingh aqv, weic zuqc Ziouv zorqv meih mbuo nyei win-wangv, Mo^apc nyei mienh, jiu bun yiem mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Ninh mbuo ziouc gan jienv E^hutv njiec mingh, caangv duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei jauv-bouc, yaac dangv jienv maiv bun yietc dauh Mo^apc Mienh jiex. 29 yiemc. Dongh wuov zanc ninh mbuo daix Mo^apc Mienh leih maiv go 10000 dauh. Yietc zungv ziangh duqv longx, maaih qaqv henv nyei mienh, maiv maaih yietc dauh duqv cuotv singx maengc. Wuov hnoi Mo^apc Mienh suei zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en nyei deic-bung ziouc taaih baengh buangv 80 hnyangx. Nzunc hnoi aengx taaih baengh 80 hnyangx, weic zuqc ninh mbuo mv zuqc Mo^apc Mienh gunv ninh mbuo aqv. Mv zuqc Mo^apc, mv zuqc siou nzou zinh bun Mo^apc Mienh aqv. Tin-Hungh longc naaiv E^hutv njoux cuotv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, se wuov duqv kuh yiem kuh nyanc aqv, aengx duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, aengx duqv njoux ninh mbuo cuotv daaih. Naaiv kang jauv naaiv mienh muoz-doic aac, wuov mbuo duqv hoqc hiuv nyei jauv se hnangv nor oc. Da'yietv, mbuo duqv hoqc hiuv gorngv I^saa^laa^en Mienh aeqv, hungh hec la'kuqv Tin-Hungh, zuqc mborqv njaaux ziex nzunc maiv gaux. Mborqv njaaux liuz, aengx da'nqaang zoux waaic sic, aengx mingh baaix miuc-fangx aqv. Wuov baaix miuc-fangx liuz, mingh jiu tong caux mv sienx nyei mienh zorpc jienv dongh wuov ninh mbuo zoux waaic nyei mienh, zoux hnangv ninh mbuo nor, baaix ninh mbuo miuc-fangx. Tin-Hungh aengx mborqv njaaux, ninh mbuo aengx tov Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh liuz, wuov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, tengx ninh mbuo liuz, ninh mbuo aengx da'nqaang mingh. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh naaiv nyungc mienh nyei eix leiz naaiv, maaih deix laaix wuov mbuo mv za'gengh goiv hnyouv nyei aqv. Tov Tin-Hungh tengx naaic mv zeiz gorngv goiv hnyouv zieqv duqv mbuo maaih zuiz, zuiz Tin-Hungh. Mbuo tov Tin-Hungh tengx naaic kungx weic kouv, weic kouv hnangv. Liuz aeqv, tov Tin-Hungh tengx hnangv. Mv zeiz gorngv, ov, naaiv yie dorngc Tin-Hungh mi'aqv, yie gengh nduov wuov mingh zaangc nduov wuov mv zeiz zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv. Mbuo hoqc jiex daaih wuov, mbuo hoqc naaiv nduov wuov daauh dangh mbuo hoqc Tin Deic Douh oc, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc naaic Tin-Hungh. Dongh ginv ninh mbuo I^saa^laa^en cuotv daaih wuov dauh yaac Tin-Hungh. Dongh laengz ngaengc waac bun ninh mbuo gorngv oix bun ninh mbuo duqv longx wuov dauh yaac Tin-Hungh. Mv zeiz zienh, mv zeiz nyeic nyei zienh aqv. Mv baac ninh mbuo naaic haaix zanc nduov wuov yaac la'kuqv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh mbuox ninh mbuo bun 10 diuh lingc bun jienv ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang, heuc ninh mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh, mv dungx maaih ganh dauh zienh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Mv deix yaac ninh mbuo za'gengh la'kuqv, aengx da'nqaang mingh zoux waaic sic. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo aengx haiz kouv daaih, ninh mbuo tov Tin-Hungh tengx, mv baac ninh mbuo mv goiv hnyouv. Liuz aeqv, nqa'haav aengx zoux aqv. Hnangv nor, nziex maaih deix goiv hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo mv njaaux ninh mbuo fu'jueiv jangx taux Tin-Hungh hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor oc. Mv njaaux fu'jueiv hiuv Ging-Sou, mv njaaux fu'jueiv nduov gan longx Tin-Hungh. Fu'jueiv baan za'naaic nduov la'kuqv Tin-Hungh oc. Naaiv ih zanc mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang nor, faaux fu'jueiv baan la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo wuov zanc mbuo buatc Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo longx gorx liuz, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo mv dorh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, taux fu'jueiv baan aengx la'kuqv Tin-Hungh, mv zaangc Tin-Hungh aqv, mv daaih zoux leiz-baaix, mv ceng Tin-Hungh aqv, gengh benx zauh nyei jauv. Jiex daaih nduov da'nyeic nyungc aeqv, nduov mbuo hoqc hiuv taux gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux maiv guangc I^saa^laa^en Mienh. Mbuo buatc Tin-Hungh mborqv njaaux, Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo. Ndongc haaix Tin-Hungh duqv laengz waac bun Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv gorngv mv fingx mienh oix benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei mienh. Mv gunv ninh mbuo mv muangx waac, mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo hnangv, se mv duqv guangc ninh mbuo. Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv yaac bun qangx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv nduov da'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh aengx nduov, aengx ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh nyei ngaengc waac dongh duqv laengz bun ninh mbuo naaic nduov, Tin-Hungh corc zoux jienv ei jienv naaic mingh nyei. Tin-Hungh ziepc zuoqv bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh oc. Jiex daaih mbuo buatc E^hutv bungx hnyouv Tin-Hungh longc ninh, bungx hnyouv Tin-Hungh longc ninh njoux I^saa^laa^en Mienh oc. E^hutv gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh ganh nduqc dauh hnangv mingh wuov hungh diex nyei dorngx, yiem jienv hungh diex nyei deic-bung, Mo^apc nyei deic-bung. Liuz ninh gaamv mbenc nzuqc ndaauv, yietc zungv nzuqc ndoh jienv ninh nyei mbiaauc bung samx-zuih, bingx jienv mingh buangh hungh diex. Liuz aeqv, yaac ninh hungh diex mbuox ninh nzuonx, bun liuz nzou-zinh hungh diex mbuox ninh nzuonx, ninh nzuonx gau ninh aengx da'nqaang mingh, da'nqaang mingh buangh hungh diex, gaamv duqv mingh taux hungh diex yiem nyei dorngx, aeqv, mingh ndau wuov nzopv. Mbuo buatc E^hutv caux Tin-Hungh juangc gong zoux, Tin-Hungh paaiv ninh mingh njoux I^saa^laa^en Mienh, aeqv, ninh yaac gengh caux Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh nyei juangc gong zoux, bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh zungv oix tengx ninh zoux ziangx, maiv gunv ninh nduqc dauh hnangv, ninh duqv zoux ziangx. Jiex daaih mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh haih longc wuov buoz-zaaix mienh zoux mv kang sic, bun cing taux gorngv wuov mv zeiz mbienc nyei, mienh camv mbienc nyei buoz, baac wuov dauh baav gauh zoqc nyei mienh, buoz-zaaix mienh. Liuz Tin-Hungh haih longc ninh haih zoux cuotv naaiv kang njoux I^saa^laa^en Mienh. Yie yaac a'hneiv nyei oc, yie benx buoz-zaaix mienh nyei mienh, buoz-kuang mienh, faix ziangh hoc fu'jueiv doic gorngv nyei naaic longc bungx hngongx, bungx hngongx oc. Liuz nduov buoz-zaaix, liuz mv baac yie naaiv mbuo buatc nduov Janx-Taiv waac gorngv สายพิฆาต, buoz-zaaix mbuo haih zoux cuotv nduov bun Tin-Hungh longc, haih zoux cuotv nduov domh banh zeic nyei. Mbuo kangv bun Tin-Hungh longc, liuz mbuoqc Tin-Hungh, liuz muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz aeqv, caux jienv Tin-Hungh zoux dongh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei, zungv haih duqv zoux ziangx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo ziouc hoqc taux E^hutv nyei jauv se hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc E^hutv naaiv dauh domh jien njoux I^saa^laa^en Mienh. Mbuo jangx duqv nyei oc, I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc jiex daaih, guv liemh fin-saeng duqv dorh yietc norm fangx zeiv oc, guinh jienv mingh wuov deix nyei oc. Dongh ih jangx dorngc nor, gu'liuh fin-saeng duqv dorh mbuo juangc jienv mangc oc. Yietc norm kuingx fih hnangv nyei. I^saa^laa^en Mienh aah, zanc-zanc hnangv naaiv nor oc. Yietv duqv njien-youh daaih nor, Tin-Hungh bun mbuo njien-youh daaih nor, aengx la'kuqv Tin-Hungh aqv. Yietv la'kuqv Tin-Hungh nor, aengx zuqc win-wangv hoic ninh mbuo. Zuqc win-wangv hoic ninh mbuo, ninh mbuo aengx daux gaux nyiemv jienv lorz Ziouv Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh aengx korv-lienh ninh mbuo, aengx njoux ninh mbuo, njoux ninh mbuo, ninh mbuo aengx duqv longx faaux daaih. Duqv longx daaih i jiex caamx hnangv nor, ninh mbuo aengx la'kuqv Tin-Hungh aqv, aengx mingh zoux zuiz aqv. Tin-Hungh aengx dingc zuiz ninh mbuo. Naaiv se benx I^saa^laa^en Mienh nyei guingh dongh ninh mbuo zanc-zanc buangh, ninh mbuo maengc yaac zanc-zanc buangh nyei. Hnangv fih hnangv nyei oc, yiem ih muonz nyei Ging-Sou mbuo duqv buatc taux yiem naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, mingh horpc zuqc ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mingh hnangv nor, mingh gan ganh deix hungh, mingh gan Mo^apc nyei hungh. Hnangv nor nqa'haav ninh mbuo, Mo^apc nyei hungh daaih mborqv ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor fu-sux Mo^apc oc, Eglon, 18 hnyangx. Ninh mbuo oix zuqc fu-sux naaiv 18 hnyangx liuz aqv, dongh ninh mbuo tov taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh mv la'kuqv ninh mbuo. Tin-Hungh aengx fih hnangv nyei oc, paaiv duqv yietc dauh, hnangv jangx yaac fu fin-saeng nor, สายพิฆาต, mbong-hngongx, nor mbong-hngongx daaih oc, hnangv naaiv nor mbong-hngongx mienh wuov njoux duqv I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ganh longc naaiv dauh Ehutv oc, dongh ninh bun ninh daamv hlo, bun ninh maaih daamv liuz, maaih Tin-Hungh dorh jienv ninh, ninh bieqc mingh zorqv naaiv dauh hungh daix daic mingh oc. Hnangv naaiv nor daix daic mingh liuz aeqv, ninh mbuo aengx duqv mborqv hingh Mo^apc baeng liuz, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo duqv taaih baengh. Ging-Sou gorngv taaih baengh 30 hnyangx oc, dongh ninh mbuo duqv taaih baengh, duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, aengx njoux ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo. Mienh muoz oc, naaiv gengh benx nyungc zeiv longx haic, dongh mbuo nyei maengc ni mbuo ganh hnangv naaiv nor nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, mv dungx bun mbuo zanc-zanc la'kuqv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo haih buangh zuqc kouv naanc oc, mbuo buangh zuqc ziex ziex nyungc nyei sic daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv doic, ziex ziex nyungc nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor, guv liemh fin-saeng aac, guv liemh fin-saeng ni aengx mangc gaax ih muonz nyei Ging-Sou borqv jienv aengx njaaux deix hnyouv taux mbuo oc. O, laengz zingh yaac fu fin-saeng lorqc, wuov porv mengh longx nyei bun mbuo bieqc hnyouv taux deix jauv, Ehutv njoux I^saa^laa^en Mienh nyei jauv. Nziex mbuo yietv haiz naaiv mbuo zanc-zanc hnangv taux, o, I^saa^laa^en Mienh naaic norm hoz haic oc, zanc-zanc nduov la'kuqv Tin-Hungh. Nduov yietv duqv longx naaiv ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv taux yie caux meih nor, mbuo mv zoux fai? Mbuo maaih nyei lorqc. Mbuo yaac maaih ziex dorh mbuo norm hoz, maaih ziex dorh mbuo zungv zoux horpc, zoux dorngc mbuo nyei Tin-Hungh nyei. Maaih ziangh hoc camv nyei lorqc, mbuo yaac mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mbuo yaac nduov laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac naaiv se njaaux taux mbuo gorngv, guangc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh naaiv za'gengh jienv haic bun mbuo Giduc mienh. Se gorngv mbuo mv zeiz jienv daaih bun mbuo guangc oc, jienv daaih bun mbuo jangx jienv cin-maanc mv dungx guangc Tin-Hungh, mv dungx leih go Tin-Hungh hnangv. Naaiv se gorngv mbuo haaix zanc mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo zungv hnangv nor buangh nduov wuov. Nziex mbuo mv zuqc nduov wuov, mbuo nyei orv sin mv zuqc mienh hoic, mv zuqc mienh, mv zuqc tengx zoux nouh hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mv baac mbuo za'gengh kouv nyei, mbuo nyei lingh wuonh za'gengh oix zuqc zoux nouh. Mbuo buatc mienh maaih ziex dorh leih go Tin-Hungh mingh zoux zuiz nyei nouh, zoux nyaanh nyei nouh, zoux waaic sic nyei nouh, zoux buov in nyei nouh, zoux zaqc nyei nouh, ziex nyungc aqv. Liuz mbuo buatc mbuo za'gengh kouv haic. Maaih deix duqv njoux liuz aqv, liuz aengx leih go Tin-Hungh mingh aengx zoux nzunc nduov wuov mienv nyei nouh, Saadaan nyei nouh naaic orqc. Liuz maaih ziex dorh hnangv nor. Naaiv se tengx mbuo jangx jiez gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim hnangv oc. Liuz mbuo cin-maanc mv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, zanc-zanc guinh mingh guinh daaih nyei, la'kuqv Tin-Hungh nyei en, hoic zuqc ninh mbuo ganh. Mbuo jangx jienv ganh longx Tin-Hungh, kouv mbuo yaac bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo duqv longx duqv njien-youh, mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo da'faanh mbuo hnangv naaiv jangx jienv lorngh jienv Tin-Hungh mingh aqv, mbuo ziouc haih duqv longx orqc. Laengz zingh camv oc, mbuo naaiv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh Guv Lim Saeng fih hnangv nyei oc, aengx jaav deix, aengx tipv deix bun mbuo duqv zanc-zanc oix zuqc jangx jienv, maiv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz gauh camv deix oc, gauh camv jiex, jiex nzunc mbuo hnangv haaix nor njien-youh nyei ziangh hoc fai oc, nor mbuo zanc-zanc kungx la'kuqv Tin-Hungh. Dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo jomc nyei ziangh hoc, nor mbuo gengh oc zorqv Tin-Hungh daaih nitv fatv gau, an fatv gau oc, gan longx Ziouv Tin-Hungh, nanv wuonv Tin-Hungh oc. Mv baac nzunc baav mbuo duqv maaih deix mengh nyei fai, duqv maaih deix zinh nyaanh nyei fai, jiez gorn mbuo leih gox Ziouv Tin-Hungh, jiez gorn mbuo laam zaux njiec caux zuiz camv jienv faaux, jiez gorn sung buoz mingh caux baamh gen camv jienv faaux, liuz nqa'haav haih dorh mbuo oc leih gox Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Liuz aeqv, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, mv dungx bun naaiv deix njien-youh nyei jauv, orn-lorqc nyei jauv fai zinh nyaanh baamh gen nyei jauv dongh mbuo duqv njien-youh ziangh hoc zoux bun mbuo leih gox Ziouv Tin-Hungh naaiv gengh gamh nziex haic orqc. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv ni, ga'kaeqv ih muonz ei hotv wuov buangh hngongx hnangv, wuov ga'kaeqv ei hotv buangh hngongx hnangv, ga'kaeqv mv hngongx aqv. Korv da'maiv oc ga'kaeqv aqv. Laah, ndau wuov, yie mv baac gorngv ndau wuov go nyei mienh lorqc, yie gorngv naaiv fatv nyei mienh. Lingc jeiv naaiv ndau wuov Lai Jiem dauh aqv. Lai Jiem naaic mv nangc daux gaux aqv. Njien-youh ziangh hoc mv daux gaux, zuqc gaengh ninh kouv ninh butv baengc naaiv fai ninh haiz maaih deix yaac nzauh naaiv, o, gengh se ziangh hoc catv daux gaux lungh nzunc naaiv. Daux gaux camv gorx, njien-youh naaiv mv daux gaux ni, njien-youh naaiv zungv doqc Ging-Sou ni, daaih nauc nyei dimv mingh tiux daaih orqc, dimv mingh jiex daaih. Kouv nor, kouv nor, maaih baengc fai maaih youh nzauh fai maaih haaix nyungc nor kuonx nyei nor, o, jangx taux Tin-Hungh loh, daux gaux, daux gaux, koi Ging-Sou mangc, koi Ging-Sou mangc. Naaiv mv zeiz meih haaix laai, zeiz meih aqv. O, baac m'dauh daaih mv zeiz yie naaiv dauh, m'dauh naaiv se Bienh Lai Jiem, m'dauh naaiv daaih Leiz Lai Jiem. Leiz Lai Jiem, Leiz Lai Jiem. Gorngv daaih zeiz, yie dangc Lai Jiem bei, dangc Zanc Fei bei, m'dauh naaiv. Zeiz nyei, mbuo buatc I^saa^laa^en nyei mienh zinh ndaangc loz-hnoi norm fiem-fingx daaih taux ih jaax lungh ndiev jiu-baang nyei, taux ih jaax lungh ndiev jiu-baang mv baac da'hnangv naaic nor. Ih hnangv daaih maaih ziex dauh yiem naaiv nor, dienx taaih naaiv hnangv m'nqorngv nyei lorqc. Weic zuqc waac mbuo njien-youh ziangh hoc naaic, mbuo baengh orn ziangh hoc naaic, mbuo gengh leih go Tin-Hungh haic, mv nangc jangx nyei, mv nangc jangx Tin-Hungh, mv nangc kouv. Naaic yietv kouv fai maaih baengc fai maaih haaix nyungc la'haaix fai maaih youh nzauh nor, da'yietv dauh naaiv jangx daaih Tin-Hungh ndaangc, laanh maaih hnangv naaic nor fai? Yietv kouv fai buangh nyungc la'haaix youh nzauh fai maaih nyungc sic fai nor, jangx daaih Tin-Hungh ndaangc. Nor mv baac benx yietc nyungc nor longx nyei, yietc nyungc nor longx nyei. Hnangv ndau wuov I^saa^laa^en janx hnangv naaic nor, ndau wuov buangh kouv ziangh hoc ndau wuov zuqc nouh, zuqc nouh ziangh hoc naaiv jangx daaih Tin-Hungh aqv, da'nqaang nyiemv daaih Tin-Hungh aqv, lorz Tin-Hungh aqv. Dangh Tin-Hungh njoux longx mingh naaiv aengx mingh aqv. Daaih dongh norm fiem-fingx maaih taux ih zanc lorqc aqv. Se laaix, gorngv deix mbuo naaiv laaix, gorngv taux laaix dangh la'bieiv daaih, benx la'bieiv haaix daaih nyei. Zoix taux lorqc, zoix taux. Hnangv naaiv nor, fin-saeng aengx oix jiu tong deix bun fin-saeng mbuo, a'jang naaic mbuo buatc taux Ging-Sou nyei nyungc zeiv yiem I^saa^laa^en yiem ziex cin hnyangx nyei nyungc zeiv, dongh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Norm qangx naaiv dongh I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv gaengh maaih hungh nyei ziangh hoc orqc, ninh mbuo mv gaengh maaih hungh nyei ziangh hoc bun cing gengh ziangh hoc jiex daaih lauh ndaauv haic aqv, ziex cin hnyangx. Fin-saeng mbuo nyei dongh duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh buatc jiex nyei fai, buatc nyungc zeiv dongh naaiv nyungc mienh nyei fai, dongh ninh mbuo gengh orqc, jiez gorn ninh mbuo kouv naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh liuz aqv, nzunc baav nor ninh mbuo gengh kuh yiem faaux, cong-mengh, maaih cong-mengh camv faaux, maaih zinh nyaanh camv faaux liuz aqv, ninh mbuo hnangv naaiv I^saa^laa^en Mienh aqv, la'kuqv Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh liuz aqv, ninh mbuo buangh zuqc hnangv gorngv buangh zuqc hnangv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo zuqc naaiv Mo^apc nyei hungh daaih, Mo^apc, Ehutv, Mo^apc nyei hungh daaih hoic ninh mbuo liuz, nqa'haav Tin-Hungh ziouc daaih zuqc aengx bun naaiv Ehutv daaih njoux ninh mbuo. fin-saeng mbuo nyei nza'hmien buonc duqv buatc jiex nyungc zeiv nyei fai? Buatc maaih naaiv nyungc mienh dongh ninh mbuo buatc jiex haih taan deix bun mbuo yietc zungv duqv hnamv taux fai, yie fin-saeng? Orqc, nduov, camv gauh lorqc aqv. Mbuo Giduc mienh nyei maengc naaiv hnangv jangx wuov kaeqv fin-saeng gorngv nor, mv dungx gorngv go gorngv fatv. Mbuo ganh fih hnangv nyei, nduov, mbuo yietv nduov kuh yiem kuh nyanc, mbuo haiz nduov mv zuqc daux gaux, mv zuqc nduov doqc Ging-Sou, mbuo buatc njien-youh nauc nyitc nyei jauv daaih nor, mbuo ziouc nduov haiz, o, daaih nduov mv zuqc jouh Tin-Hungh aqv, nduov mbuo njoux mbiouh, hnyouv mbiouh gan jienv baamh gen mingh. Zuov taux yie buangh kouv mbuo daaih aengx jouh lorqc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mangc I^saa^laa^en Mienh nor, nduov mbuo buatc taux dongh ninh mbuo taaih-baengh naaic aeqv, lauh deix nyei, ziepc lengh hnyangx fai 18 hnyangx fai maaih deix hnangv jangx gorngv taux Ehutv nyei ziangh hoc naaic njoux liuz ninh mbuo naaic duqv 80 hnyangx. 80 hnyangx yie nor yie haiz oix bun mbuo gauh jangx taux mbuo hnangv nor dorh fu'jueiv nyei aqv. Mbuo nor mbuo duqv buatc nyei, m'sing duqv buatc nyei gorngv nduov Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux mbuo, Tin-Hungh hnangv nor njoux mbuo. Fu'jueiv wuov baan naaic mv buatc, mv buatc. Liuz yietv jiex mingh 20 hnyangx, fu'jueiv hlo, fu'jueiv hlo, fu'jueiv cuotv seix daaih hlo daaih hnyangx-jeiv 20 hnyangx fai, ninh mbuo mv haiz mbuo, nduov, mbuox ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh, sueih ninh mbuo gan jienv baamh gen zoux doic, baamh gen yaac njaaux ninh mbuo taux baamh gen nyei jauv camv gorx. Ih jaax hnoi nyei fin-saeng naaic njaaux taux, njaaux ประวัติศาสตร์, njaaux ศาสนา nyei, วิชา douh zong nyei jauv fai buoqc zaangc nyei jauv ninh mbuo njaaux, mv baac ninh mbuo njaaux naaic ninh mbuo njaaux ei ninh mbuo baamh gen nyei jauv nyei aqv, mv zeiz njaaux ei Ging-Sou. Nor ninh mbuo zorqv mbuo fu'jueiv nyei nqorngv-famv tiuv mingh aeqv, nduov, mv hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Nduov, ninh mbuo muangx, muangx baamh gen wuov bung gauh camv. Hnamv daaih yietc norm leiz-baaix naaic aeqv, mbuo fu'jueiv duqv mingh leiz-baaix dorngh 1 ชั่วโมง, yietc norm ziangh hoc, yietc dimv ziangh hoc lengh deix fai i dimv ziangh hoc. Mv baac ninh mbuo yiem baamh gen naaic aeqv, daaih 7 hnoi aeqv, maaih deix aeqv, mbuo aengx dorh nduov iPad daaih dorh fu'jueiv, dorh mbuo nyei điện thoại daaih dorh fu'jueiv, bun ninh mbuo nanv jienv naaic, mbuo haiz mv zuqc nyauv mbuo nyei. Ninh mbuo mangc haaix nyungc mbuo mv gunv aqv. Nzuonx hnoi taux fu'jueiv baan naaic mv haih hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Liuz aengx mingh jiu tong zoux baamh gen camv jienv faaux aengx mv muangx Tin-Hungh waac. Liuz aeqv, mv daaih zoux leiz-baaix aqv, mv hiuv duqv jiu-baang maaih hnyouv eix leiz, mv hiuv duqv gorngv buoqc zaangc Tin-Hungh fai mbuo zoux leiz-baaix fai baaix ceng Tin-Hungh leiz-baaix hnoi maaih hnyouv eix leiz. Mv hiuv duqv gorngv jiu-baang naaic haaix nor haih tengx duqv mbuo nduov henv yiem Tin-Hungh, benx juangc norm sin, juangc jienv ceix, juangc jienv maaih dorngx bun mbuo longc fu-sux ganh dauh, bun mbuo longc zingh nyeic, dongh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic naaic. Mienh lunx mienh mv hiuv aqv. Mv hiuv norm dorngx aqv. Hiuv gorngv, o, mbuo maaih norm jiu-baang, mbuo leiz-baaix hnoi mbuo mingh caux jienv zoux leiz-baaix norm muonz, mbuo zuqc caux jienv meih ceix yie, ceix meih faaux yiem Tin-Hungh, meih zaangv yie, zaangv meih benx yietc norm sin, meih nduov aengx, mbuo aengx maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic haih duqv dorh cuotv daaih longc weic fu-sux Tin-Hungh naaic. Mienh mv hiuv deix jauv aqv. Buatc mv longc jienv mi'aqv. Yietv buatc mv longc jienv nor, buatc baamh gen nyei jauv longc jienv aqv. Mingh baamh gen nyei bung, mingh njien-youh bung aqv. Caux jienv ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo zoux nyei jauv aqv. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov. Daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, nitv fatv naaic Amolai Mienh, Mo^apc Mienh, nzunh hnoi ninh mbuo mv longc Tin-Hungh nyei leiz, maaih nauc nyitc nyei jauv camv. Aeqv, nzunh hnoi mingh nauc nyitc nyei jauv caux ga'nyiec jienv mienh aqv. Liuz nzunh hnoi aqv, la'kuqv mbuo Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv, la'kuqv jiu-baang nyei jauv mi'aqv. Liuz aeqv, nduov wuov ziouc aengx zoux waaic aqv. Hnangv nor, naaiv deix benx cingx daaih hnangv nor, mbuo ziouc buatc hnangv nor aqv. Yietv taaih baengh 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx, fai 70, 80 hnyangx. lunc wuov baan mv longc Tin-Hungh aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac fu fin-saeng duqv dorh mbuo daaih mangc taux nyungc zeiv njaaux taux mbuo mienh muoz longc jienv oc, dongh fin-saeng gorngv taux longc jienv dongh mbuo bun njiec nyei zinh zoih bun taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv, mv zeiz kungx nyaanh, mv zeiz kungx yiem naaiv baamh gen nyei zinh zoih, mv zeiz kungx biauv hnangv oc, mv baac sienx fim oc, sienx fim Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx longc jienv haic dongh mbuo oix zuqc bun taux mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv. Naaiv se longc jienv haic weic zuqc mv hiuv duqv gorngv i doic nyei mienh jiex mingh oc, hnangv dengc jeiv nyei ih zanc maaih yaac fu fin-saeng mbuo mv doic jiex mingh liuz aengx maaih lunx wuov doic aengx haih souv wuonv fai aengx dorh jienv jiu-baang mingh liuz aengx taux da'faam doic ni, mbuo ziouc se aengx maaih mienh hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, dengv jienv sienx fim yiem hnangv ih jaax hnoi nyei fai? Naaiv za'gengh ih jaax hnoi mbuo zoux nyei hnangv ziouc gorngv maaih ผลกระทบ oc, dongh mingh taux wuov ndaangc hnangv nor nor mbuo oix zuqc mv dungx bungx ndortv oc, mv dungx bungx ndortv aeqv, mv dungx bungx ndortv dongh mbuo oix zuqc maaih buonc oc njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Guv Liemh fin-saeng ni, Guv Liemh fin-saeng aac, duqv buatc deix nyungc zeiv fai gorngv taux mbuo buatc mienh guangc Tin-Hungh liuz ninh mbuo oix zuqc buangh nyei kouv naanc. Fin-saeng koi dangh maiv oc. Ih zanc naaiv se mbuo se gorngv mbuo zaah mangc nor, maaih camv gau lengc jeiv nyei. Nduov wuov, mbuo jiu-baang doic maaih deix naaic za'gengh mbuo buatc ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo bangc Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh, buatc ninh mbuo za'gengh kuh yiem nyei, hmuangv doic yaac longx nyei, nyungc-nyungc longx nyei, mv baac ninh mbuo yietv bungx fong Tin-Hungh, ninh mbuo duqv kuh yiem deix, ninh mbuo duqv gong longx nyei, aengx gunv maaih nyaanh camv jienv mingh, kuh yiem jienv mingh nor, maaih camv nyei ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Maaih ziex dorn hnangv nor buangh daaih ninh mbuo maaih hmuangv doic nyei nyauv. Hnangv jangx yaac fu fin-saeng gorngv nor, fu'jueiv yaac maiv lorz Tin-Hungh aqv. Nduov maaih deix i hmuangv oix zuqc bun nqoi yaac maaih hnangv haaix nor yaac maaih camv gau liuz, za'gengh njaaux duqv mbuo camv nyei. Se gorngv mbuo yietv zaah mangc nor, buatc mbuo nyei gorn-baengx daaih hnangv naaic. Hnamv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yietc zungv i hmuangv dorh jienv gu'nguaaz, dorh jienv fu'jueiv mingh lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, buatc ninh mbuo za'gengh benx longx nyei hmuangv doic njien-youh nyei. Mv baac ninh mbuo norm dorngx yietv leih go Tin-Hungh nor, buatc nduov hmuangv doic buatc nzaanx nzengc, buatc maaih camv nyei liuz, naaiv nduov faix fim nyei tengx mbuo dauh dauh Giduc mienh faix fim nyei, horpc zuqc faix fim nyei jangx jienv nduov cin-maanv maiv dungx zuotc nyungc jauv zoux dorngc Tin-Hungh. Duqv kuh yiem, mbuo jangx jienv nduov Cong-Mengh da'faam zaang da'hmz da'luoqc yiemc gorngv, mbuo ndongc haaix zuqc bangc Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh, dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc mbuo yaac bangc Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo ziouc duqv longx hnangv orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh. Dien wuov, jangx guv liemh fin-saeng gorngv joux waac ninh haiz, yie buatc jiex mbienv hnangv naaic nor, zien haic, weic zuqc wuov kuh yiem kuh nyanc nor la'kuqv Tin-Hungh wuov. Yaac yie maaih dauh yie hiuv duqv ninh longx nyei lorqc. Yie zungv tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Wuov, ninh maaih nyanc maaih hopv, ninh gorngv ninh haiz mv maaih Tin-Hungh ninh yaac yiem duqv nyei. Ninh mangc piex Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh, ninh gorngv mv qomx Tin-Hungh, qomx Ziouv Tin-Hungh. Mv baac buatc ninh ih zanc mv gaengh ndaauv, mv gaengh lauh nor se buatc ndaangc naaic nor. Mv baac wuov mienh, wuov laah mbuo mienh waac, janx waac heuc gorngv ทดลอง naaic, mienh waac naaiv heuc zuqc seix, seix Tin-Hungh, seix gaax Tin-Hungh hnangv nor fai mangc piex Tin-Hungh fai hnangv nor, Tin-Hungh za'gengh henv nyei fai, Tin-Hungh za'gengh tengx fai, ninh mbuo la'kuqv dangh deix jauv nyei. Laah hnoi wuov mbuo nyei Janx-Taiv deic orqc, mbuo maaih wuov TV fai television wuov orqc, wuov TV wuov cuotv, wuov maaih norm qongx nor, ninh mbuo cuotv dauh, wuov ninh mbuo za'gengh zorqv daaih cuotv buangv yie mbuo Taiv deic nzengc. Nor ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hietv nor hlo dauh gorngv yie mbuo mienh waac, Janx-Taiv waac nor heuc พลังพระเยซู nor. Hnangv gorngv benx nduov Yesu nyei domh qaqv. Ninh gorngv Yesu nyei domh qaqv haih zorc mienh longx, haih mienh mv haih yangh jauv daaih tengx mienh yangh jauv nor, ninh mbuo gorngv, o, naaic za'gengh benx nduov Yesu nyei domh qaqv, mv zuqc mingh lorz ndie-sai aqv. Butv baengc naaiv longx nzengc aqv. Nor Yesu zorc aqv. Dauh baav nduov waac, nduov Janx, nduov hnangv naaic nor, ninh mbuo mingh gorngv ninh mbuo kouv oc, ninh mbuo haaix nor ninh mbuo mingh lorz nduov waac sienx Giduc mienh, heuc tengx daux gaux, maaih dauh fin-saeng nor, ninh maaih zingh nyeic lorqc. Mv baac mbuo sienx mv zeiz hnangv nor sienx nzengc oc. Naaiv se sueih Tin-Hungh nyei en, sueih Tin-Hungh nyei, hnangv gorngv oix zorc haaix dauh Tin-Hungh zorc haaix dauh, lungh ndiev zorc, lungh ndiev zorc haaix dauh dongh Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv dauh nor ninh, maaih deix Janx nor ninh daux gaux weic nor longx nyei. Naaiv yie mbuo nyei nduov waac, yie mbuo nyei TV nyei Janx, ninh mbuo maaih program TV Janx. Naaiv ninh mbuo dorh mingh, ninh mbuo bun dauh nor heuc mingh seix mangc, heuc zipv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ninh za'gengh mingh taux nor buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor daux gaux, ninh mbuo nqaapv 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 jienv fangx naaic. Naaiv dauh m'sieqv dauh ninh seix, ninh gorngv mingh seix zipv gaax Yesu nyei domh qaqv. Naaiv ninh gorngv ninh oix sienx, ninh oix sienx Yesu, ninh oix zipv Yesu nyei qaqv nor. Zueiz jienv daux gaux lorqc. Zien-zien nor maaih dauh m'sieqv dorn dorh ninh, ninh mv baac benx m'sieqv dorn daux gaux. Yie muangx ninh mbuo daux gaux waac nor, daux gaux dongh dorh daux gaux, daaih nor daux gaux duqv horpc gorx, za'gengh daux gaux duqv horpc, daux gaux duqv longx gorx. Nor mv baac dongh zipv daux gaux dauh, dongh daux gaux dauh zipv nor, ninh seix, ninh daaih yiem naaiv TV jiez gorn mingh, daaih mingh seix Yesu. Naaiv nqa'haav ninh nzuonx taux biauv, yaac ninh mbuo daaih gorngv cuotv naaic TV oc, ninh gorngv nzuonx taux biauv nor, zuqc bieqc ndie-sai biauv mingh lov nziaamv nor. Naaiv buatc za'gengh, dieh dauh, ninh mbuo mangc naaiv, ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo gorngv Yesu zungv mv haih tengx. Mingh liuz zipv liuz Yesu mv baac nzuonx taux biauv zuqc bieqc ndie-sai biauv lov nziaamv. Weic zuqc yie ganh nyei hnyouv buatc naaic laah, yie buatc ninh seix Yesu aqv. Yesu heuc mbuo nungv seix yie, ninh seix Yesu, ninh seix liuz Yesu zuqc mv deix ga'naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu mv zoux bun ninh lorqc, mv baac weic zuqc ninh hnyouv zoux fai maaih ga'naaiv mienv tengx jienv zoux bun ninh buangh zuqc mv deix waaic nyei qaqv, buangh zuqc mv deix baengc kouv gorx. Za'gengh gamh nziex haic nyei aqv. Naaiv cuotv yie mbuo naaiv Taiv deic oc, yie mbuo Taiv deic cuotv mienh dauh dauh mienh duqv mangc duqv buatc nyei lorqc. Hiuv duqv laaix buatc mv buatc nor mbe. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz mienh mueiz zungv oc duqv bieqc daaih juangc jienv mangc taux ih muonz hoqc hiuv nyei Ging-Sou gorngv taux oc Ehutv njoux I^saa^laa^en Mienh. Hnangv jangx yaac fu saeng nzutv zunv daaih gorngv hoqc duqv haaix nyungc I^saa^laa^en Mienh hungh hec la'kuqv Tin-Hungh liuz aeqv, zuqc mborqv njaaux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv zeiz hnangv I^saa^laa^en Mienh, maiv dungx hungh hec la'kuqv Ziouv Tin-Hungh oc. Bun mbuo zanc-zanc jangx jienv Tin-Hungh, zanc-zanc gan longx Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc hnamv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo kouv nyei ziangh hoc fai mbuo njien-youh nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo jomc nyei ziangh hoc fai mbuo butv zoih nyei ziangh hoc, cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo dauh dauh oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dorh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic juangc jienv hoqc ih muonz Ging-Sou nyei waac oc taux setv mueiz. Liuz gorngv kaav ei dongh mbuo duqv jiu tong daaih dih norm leiz-baaix hmz mbuo mv duqv maaih qangx buangh oc, zeiz nyei hnangv. Zeiz nyei, dih norm leiz-baaix hmz nor mv duqv kungx buangh, weic zuqc yaac maaih deix gong yiem naaiv Zingh Maix oc, ga'naaiv mv baac maaih deix gong, yie mv baac maaih deix gong yiem naaiv Zingh Maix naaiv yie mbuo mv mbienc, naaiv tov mbuox dangh fin-saeng mbuo, ninh aengx tov mbuox yie hnamv daaih, laah hnamv daaih zanc fin-saeng yie naaiv nyei mv baac lorqc, mbuox dangh fin-saeng lorqc. Hitv deix mbuo aengx laengz jienv nyei fiev njiec mbuo nyei guanh fai heuc mingh mbuox dangh zanc fin-saeng gorngv hnangv naaiv nor, mienh muoz, dih norm leiz-baaix hmz oc, mbuo mv duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx dingh yietc norm leiz-baaix hmz laeh bieqc wuov norm leiz-baaix hmz mbuo cingx daaih aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, duqv bieqc daaih yiem gorn taux setv mueiz ih muonz mbuo aengx juangc jienv oc hoqc nyei ziangh hoc se nzengc dongh naaiv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz ga'youz dorh muoz oc. Hnangv naaiv nor liuz a'jang laengz jienv nyei maaih yietc dauh dorh oc, Muangx Zingh dorh oc, Muangx Zingh dorh ninh yiem Huei, yiem naaiv Mungv Naan, yiem Huei La'Pi Laangz. Ninh gorngv tov daux gaux weic deix ninh nyei hmuangv doic nor, hnangv naaiv nor aa die longc ziangh hoc daux gaux weic zuqc yie hiuv duqv ninh nyei jauv-louc, hiuv duqv ninh nyei hmuangv doic, hiuv duqv ninh qiemx zuqc nyei jauv, liuz aengx daux gaux weic mbuo nyei gong-bou ih muonz orqc. Hnangv naaiv nor se ga'kengx ganh dauh nyei, haaix dauh fiev daaih se mv maaih nyungc, mv maaih dauh haac, mv maaih dauh qiemx zuqc. Ndau wuov laaih yie tov zuiz maaih dauh youz nor, ninh yiem Lai Châu Saengv. Ninh heuc daaih caux yie gorngv waac, ninh yiem jienv ndie-sai biauv. Ninh nyei mbuox naaic yie haiz duqv doqc haic, ninh mv gorngv mbuox yie, mbuox yie. Naaiv se ninh buatc ndie-sai biauv duqv i buo hnoi, kouv, buatc ninh kouv nyei. Hnangv naaiv se tov laaix daux gaux weic ninh maah. Yie mv hiuv duqv ninh mbuox, ninh yiem Lai Châu Saengv. Ninh heuc daaih, ninh duqv caux ninh gorngv waac. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac aengx taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc Ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, duqv aengx dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Ehutv njoux I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ziouv, tov meih ganh tengx jienv yie mbuo oc, bun yie mbuo mv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc la'kuqv Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo njien-youh nyei ziangh hoc. Ziouv aac, tov meih ganh dorh jienv bun yie mbuo norm-norm ziangh hoc, mv gunv njien-youh nyei ziangh hoc fai kouv nyei ziangh hoc, yie mbuo zanc-zanc kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, lengc jeiv nyei yiem ih muonz yie mbuo aengx jangx taux maaih ziex dauh mienh muoz dongh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Lengc jeiv nyei jangx taux naaiv dauh youz yiem Lai Châu Saengv naaiv, ninh duqv bueix jienv ndie-sai biauv camv hnoi deix aqv. Ziouv aac, ninh maaih lamh mun maaih baengc hoic jienv ninh sin zaangc kouv nyei. Ziouv aac, Ziouv, tov meih ganh korv-lienh da'yietv bun dongh ninh mingh taux ndie-sai biauv, dongh ninh qiemx zuqc nyei. Tov meih ganh bun ndie-sai longc hnyouv nyei, bun duqv ndie zorc duqv horpc, bun ninh baengc tongx haih longc jienv faaux. Dongh ndie-sai nyei buonc zaah mv taux, zorc mv taux, ndie tengx mv taux nyei, yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz korv-lienh yietc tengx ninh oc, bun ninh haih duqv longx faaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo yaac aengx fih hnangv nyei jangx taux Muangx Zingh Dorc dongh ninh gengh maaih guenx hnyouv nyei jauv hnamv weic ninh nyei hmuangv doic fai weic maaih ziex nyungc nyei jauv zoux bun ninh ndortv hnyouv fai zoux bun ninh gengh qiemx zuqc tov Tin-Hungh ganh tengx ninh. Mv gunv buatc naaiv dauh dorc ninh gengh hnamv Tin-Hungh, buatc ninh ganh longx Ziouv Tin-Hungh, buatc ninh sienx longx Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh buangh nyei jauv weic yiem ninh hmuangv doic ninh gengh haih zoux bun ninh ndortv hnyouv, kuonx hnyouv, kouv hnyouv. Ziouv, tov meih ganh dorh tengx oc, dongh ninh zoux nyei buonc, dongh ninh zoux mv duqv, yie mbuo se bangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ganh haih dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic, mv gunv ninh mbuo m'jangc dorn fai fu'jueiv fai, bun ninh mbuo za'gengh haih hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor horpc ginc nyei yiem ninh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, haih bun ninh mbuo duqv benx yietc norm dang ziux njang yiem naaic norm laangz. Yie mbuo ceng taaih meih loz-hlang ziouc daaih Ziouv dongh fih hnangv nyei Ziouv aac, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv yiem norm-norm dorngx dongh yie mbuo duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou. Tov ninh ganh fih hnangv nyei ziux goux beu dorh jienv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Maaih deix naaiv deix caamx ninh mbuo qiemx zuqc qaqv zoux liangx zoux ndeic, tov meih ganh bun ninh mbuo zoux liangx maaih qaqv zoux ninh mbuo nyei gong-bou. Mv gunv maaiz maaic wuov deix fih hnangv nyei bun ninh mbuo haih maaih za'eix haih maaiz duqv maaic duqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo ceng taaih meih. Tov meih ganh goux beu dorh jienv bun yie mbuo zanc-zanc maaih baengh orn ganh longx Ziouv Tin-Hungh, maaih orn-lorqc yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ceng taaih meih. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh nor wuov, yie fuqv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou daaih ih muonz aengx caux jienv nor wuov gu'liec fin-saeng duqv tipv camv nyungc nyei caux jienv laaiv oc. Laaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv caux jienv nor wuov, hiuv duqv nor wuov zoux fin-saeng nor, ih baac ninh benx hnyouv qaqv bun mbuo lorqc jangx nyei naaiv. Se tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng bun fin-saeng longx siepv oc. Dih hnoi mbuo aengx duqv nzuonx buangh doic. Hnangv naaiv laah mbuo bye bye mienh muoz, hnangv naaiv mbuo bye mienh muoz, mienh muoz dieh hnamv daaih aengx duqv i norm leiz-baaix naaiv mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Hnangv naaiv bye bye oc. Baengh orn nyei oc, bye bye. Baengh orn oc.